Sata Tudia ka peta mo kana tekano ho be go kwala selemo ha ngwane mo temona a ke na sa isa ga batho ba na mo kana pele sa ka ntshwa fara no tshama ba sa di ha ile ka pila ka ya ba ga ganyeo le manyeo ha ba sa go tsana e ka ke kgwedi monna ijoba latele ya manyeo go bala le mongwele o sa o twaetse ka ba dia hlola tsa malapeng mosadi wa batho ba ga ke se tlhotlo se tata o jwa ke ke rata le fula ba itaupi o pula la mo samaria di thoto ba tsebang ba ga ho a thwe o itse ke bao ka jeno di angwa pana di tsaka mo ba mona ntwa ene le ya di bono ka ba se le matotesi ya ho bo hatonosa e ka mo ushuba kuwe ke le tshwala o tshwaswa tshwala la pitwa le je ke senyete ba ba go tsa magata helele mo di mo hape motho ka le tsoho nnete se mo bosigidi kele tsa bogolo go tse go busa bala sa se ke sa eketa ile ha mmanyo wa sa bitsi a iketile le monoto a o tla bitse o benya se ga kana lwa se totsi a khahle a se mo tshwanela go e ga etsetse e nyanyaditse o shwata tlala le thubolo a di wahaka o mane a di tshitšimetsa metšhitši mosotho o na bolele a re thaba boela mosetlelo mmaya ke mamo ya batsamai e tswebelwa le a fela tota e sala lefatshe le a shapa ke mabusetsa tsatsing le lengwa o tona go sa dutse go iketlile eta di go tsogwa le shweletse moalong ga tuile switi o jwa poko ka sanaka madiebolane a mopholola diteru mongantlo a fitla go ja go itebetswe toba dinyanyaka di re ka tsešwile le goala senyagemele monyanyako le nyatsa ga o nyatswa le le sekgowa tshwala letshwego le setšhei se tshwegwe bantsanyana ga di gatana molekane mongaeta tse phatswa a gwabala o bothiswa ke ntshwala la letona e ka nye le gona mokete o tla loela toposa motho e motle go gaula e ka se tla tloa se botsa balli lebaka toposa nyatsi batho go swabisa se bonya ga motšhesi ya lla go mo di hatswa ka botlhale ke bone metswalle e tlile ya diraka mapitla pele kgapong ya kgomo tsa lesika lekola ya dietsa le lebelo empa mosotho o ka dina motho wa pele tsa hatswa ke thaka tsa ka matikelana kgotla a e somanja pele ke supa tsona thaka tsena tsaka melele ya diapa ka sala ba hapa dikgomo ba hapa basadi thaka di kentse me lekwa lapeng lekola jole ya bereka thotho matshwara peki a ka lesotho banna kgwanka tse mona tsa bo mohato thaka di tse mahetla thata dipotongwane di tshetse mohokare di tshetse tsa feralla le jwale putswa ka diba di tshwuma di go ya matsho a mona a bitswang peo le phatswa e ka ba ho nna bohloko bojwang lebala buka la modimo ke setse ke katalla dihlopha thaka di nyetse ka o fela ke setse ka ba ka bona hantle ha ke se ke bitswa molala bana ke dipane ba thakatsaka lapa le tetleane ho faolwa katse ke na e fitla entse sesho sa dipompompo ke ke lapeng o tlala ha mokola o fitla le mateke masheleng bogolokgotho o fitla a latlhela go kgomohadi mokopakopa wa letshwara pene ke setse ke kopa enke ke fua le pene ke ketelela ka o teng ba tshia basadi ba teng go makatsana ke na e sia e motekekile o faswa ke gantala o etende tsatsi a o be diphatho a kene ke gola ka sonta o gantsa goba a tla nne a inyaka ya lethota mokola ntso go tla se tshwana botjaka o ketelele ka o mogotsa folege a bilantsa boledisa ka dipatallo tshwana se thutse ka sefana tseleng se gutla se kenyetse ga o paka thabo bašana ba tshela ka sala ba sia lesotho le basotho a ga mathata bana ba lapa le lerua le felela boketeng mathwele a tswa ka manyoka go paka boketa tshetsana thetana ga di sa dula thekeng go mo di hatswa ka masanenteng etsedi ya gamatlasiki ya ka botlhale go mo boela ga eno o godile godimo go ga matsoku ya maburu bana se angwa ke basadi le masea lesotho ga itsedi tsa gona mabala buka go shota ba tlhoka le ponto go reka kgemege ba ntshe lenywaga ba tlhoka le lesome go phoka boduma ba phela ka metsi ya yona togogo ngwana mme o tia pele o etse sesadi ke sa bokelela ditsomo go ya ntweng le ga ba o ja tepana o itholele lesoleng o tla tswa ke a tlapanya o gagadi ya bana ba ka o se utlwe botlhoko bophelo ke lebidi boa gonta go ganentsietse jalo ka mokodi ke tlawela go nna o tshwana le go sagile sefapanong mo o dulang wa ntlaba